Аркадий Антонио Грубайдыын. Бэн хаалыыммыт. Хадды Чоотар, кэпсиибитин оҥоро На. Билиэрдэ кэсэппиппитин да. Ага. Били просмотры дьэ. Ага. Просмотр. Аркадий Антонио Грубайдыын. Бэн хаалыыммыт. Хадды Çok kötü hadi ortalım. Ча. Дороолорун. Бу дьон маны көрөөр адьахай уже киирбитэ буолла дии. Маны көрөөрү дии. Бу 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 маны көрөөрү дии кырдык. Тон бастан туран көрөөчүлэргэ эҕэрдэ. Табыдьык үгүс дьоҥҥо дьиэ уот боппуруоһа ынырык ыараханнык уонна кытаанахтык турар, тем более биһиэхэ сахаларга, саха дьонугар тоҕо этэр биһиги кыһыммыт да бары билэрбит курдук ынырык уһун, ынырык тымныы. Ипотекаҕа хаатар уларыйыы бөҕөтө буола турар, ипотека ыларбыт эмиэ сылтан сыл ыараан иһэр. Ипотека диэн бүтэһик бүтэһик тыын курдук этэ уллаа дии. Онтуйбутун өссө кыаратан биэрдилэр Когда как семейный ипотеканы первоначальный взноһа 15 сүбэ бырыһыан эбит буоллаҕына, билигин уже 5 бырыһыан төлүөххэ наада. Да, Аркадий? Оннук буотах. Блин, ваша охте. Это, блин, льготная ипотекалар тохтоттулар. А так семейная ипотекаға первоначальная хүббэ быраан. Сүбэ халай би быраан. Ити дальневосточная ипотека үрдүтэ жүктэрэ бэһин быраан гала. Үрдүтэ жүктэрэ. Үрдүтэ жүктэрэ, ха. Ну, билиҥҥи бу октябка, нояб, ноябылан көрдөххө, пока тохтоттулар, вообще хаппатылар буолбатах. То есть, ну, временный была, де, временный, бу инфляция үрдүү турар кэмигэр ити льготный ипотекалар тохтоттулар, улахан бааннар. Билин кыралаан аҕыйах бааҥҥа баар, үлэлии турар, но отказтар кэлэ тураллар заявкаларга. Бааспы неделя сүбэ без заявка ПТР барда отказ кэлэ турар. Как бы бар диye курдук те. То как бы бар, да, вроде хох тебеппит, типа заявка тыытын, но отказтар кэлэ тураллар. То бу ипотекаҕа химир уларыйыылар таҕыстахтары ыарахаттар. Онно эһиги химир как бы иккиэн биир сфераҕа, биир хайысхаҕа үллүүр уол ити Аркадий холобура квартира түтүгэр Коля чааһынай дьиэлэр өттүлэригэр уонна бу бэйэҕит Арка Арка Аркадий чааһынай дьиэҕэ мүөлүллүүр холобура барытыгар риэлтор барытын туу барытын ылыбына ити ити холобура хас биирдиигит сегмеҥҥитигэр туох ыарахаттара өссө үөскээтилэр ити быһылааннартан тын итинник ыарахан үөскээбиттэ ипотека түтүгэр Онтон та холобура Аркадийтан хаалыха да. Аркадий. Ата мен общий тургулан көрдөххүнэ, недвижимое бартылан көрдөххүнэ, конечно, билигин спрос кыччаата. Ататлар ки хух була. Все агуган хаттон бирген барты ипотеканы алалар. Квартира болдун, же туттаһына болдун. Оннук. Ол иһин билигин лаппа тохтоото, новостройка турда, вторичный рынок турбута ыраатта, быһайыҥҥаттан быһа турар. Билигин күүскэ тохтоото. Ол иһин сыаната кыччыы турар, но вторичка наһаа кыччаабакка турар, потом билигин дьоҥҥо, норуокка туох диэн куттал баар. Били дефолт буолуо, рубль обесценивается диэн. Обычно инник моменнарга били дьоннор хаччылара ханнара сохрани гына сатыыллар. Ну, участок самый үчүгэй надежный тугун недвижимость был. Участок да болон, квартира да болон, ол иһин блин, хаччылаах дьоҥҥо, конечно, вторичныйга квартираларга хаамай үчүгэй экен. Блин, участокка эмиэ, кстати, хана түһэ турар. Ол иһин эмиэ вложение курдук в любом случае үчүгэй. Строительствоҕа бу льготный ипотекалар тохтообуттарын кэннилэриттэн эмиэ улахан тохтооһун буолла. А то а так строительствоҕа холоро основной били поток хин биир сезона бүттэҕэ дии. Хайын основной тутуулар бараллар баккыһын хин биир улаханнык бараачтаах, но все равно чэ алтон хэттон бырыан тохтоото диэххэ уопсай аты эргэ недвижимость өттө. Онотон туохха квартираҕа именно спрос түстэ дуу? Холобура билигин ол итинтэн сылтаан чааһынай дьиэни талар дьон ахсаана билэн сылтан сыл элбии турар буолаахтар, тем более бу биһиэхэ сахаларга. Коля ну хатак сүдадын. Тоқтар мен көмекбер харалла. Туох ити өссө бирде биэрэр вопроскун туох диэт? Эйиэхэ чааһынай дьиэҕэ чааһынай дьиэни хакаастыыр дьон сылтан сыл элбээн иһэр курдук дуу? Оттон спрос бар. Хэп холобура буоллаҕына онтон иһин уруккаттан үлэлээтэхпит дии. Ол иһин били туохтар били маннык проверенный компания буолан били дьон кэлэр. Били дьон ыйыталаһар, консультацияланар. Онон бу иһиттэхпинэ дьоҥҥо олох мөлтөөбүт диэн истэбин. Били атын строительныйдарга. Онно да көрдөхпүнэ били заявка эмиэ да аҕыйыыр били иһин биир. Это одобрениелаах дьон аҕыйаалар просто. Вот ол иһин манна уже туох син биир туох заявкалар аҕыйыыллар. Баҕалаах дьоннор. Онон оннукка же туох буолар буоллаа дии. Билигин уже ипотекаҕа эрэ эрэммэт дьоннор уже хакастыыллар ба дьиэлэрин. Ол иһин максимально ол оттуур иһин биир түһүнэ сатыыбын бии. Квартира билигин ис бэйэтин моделя уларыйда дии бүгүҥҥү күҥҥэ холобура эрдэ били улахан кухня спальняны кыракый гынар эбит буоллахтарына билигин дьон уже кухняны кухняҕа наһаа астамматтар билин барытын үс дьоннор хакаастыы сатыыллар оннуттан үлэлэри үлэлэринэн даҕаны кыаттарбат холобура ол иһин кухняларын төһөнөн кыракый гыналлар диэн уопсай туохха Ханна мин этиэм бастаан этиэм билигин холоро урукку кэмнэр ылар буоллаххына ити льготная ипотека 6 миллион эрдэҕинэ дальневосточная ипотека билин мода курдук туохтар этэ квартира студиялар евродушкалар индианнар мода буола сылдьыбыттара потому что именно застройщиктар 6 миллион сумматыгар бата сатыыллар этэ потому что ну продаваемая была онтон дальневосточная 9 миллион оҥорбуттарын кэннэ наоборот спрос икки хостоохторго үс хостоохторго барбыта потому что дьон уже эн ипотекалар булхана максимально лаһатылар ол эрэн олоххо биддер эбиллэ бу дальневосточный ол иһин кинилэр максимально улахан площадьта лаһатылар аны улаҕана онно ограничениялаах те 64 квадраттан жилое улахан буллаҕына биддер 9 миллион була 64-тэн кыра буллаҕына хайдах да 9 миллион баккын 6 миллион онно сверху бэйэни биэххин Оны били застройщиктар проектын эрдэ оҥордохторо дии. Онно 64-тэн үксэ кыралар площадьтар. Ол иһин ити квартиралар билигин ыйанан хааллар. 5-6, 60 квадраттаахтар атыыга барбакка тураллар. Ол билигин буоллаҕына уже политикалара уларыйда застройщиктар билигин уже 64-тэн 70, 75 квадраттаахтар оҥораатылар. И дьоҥҥо оннук үчүгэй буолла. Оны билигин тохтоолло дии. Блин, это пока Пока тохтоото. Временно. Это строительство эмиэ оннук баар буолла. Атын чааһынай чааһынай дьиэҕэ туомда туга Флорида ду именно моделя ис ис квадратуратыгар. Отон чааһынай дьиэҕэ туох диэххэ син биир атта кухняларын улахан гыналлар. Син биир максимально били чааһына дьиэ анаар закаһынан олорбоккун ба. Чааһына дьиэлэр ханна бааллар? Саталга бааллар, Покровский тракка. Онно ол аҕыйах оҕус буллаа дии, били доставка аҕалааһыннара. Ол иһин син биир максимально бээлэрэ астанааллар буоллаа дии. Уоннаттан ити туох иһин биир охсон таһарар бу? Бу Аркадий билэрим буолуо. Сирбит сыаната иһин биир тэбэн таһарар буоллаа дии итоге. Ону холобура бээлэрэ сирдээх дьоннор чэ ити улахан дьиэ тутталлар уже. Онтон бээлэрэ иһирэ суох дьоннор. Хорохтор хайыыллар 9 миллионтан даже 6 миллионун сиргэ таһатыыллар диэбэт да. Уонна 3 миллионунан холобура дьиэ хааллараллар. Холобура. Ону хороҕор билиҥҥи туругунан оценканы ааспат буолайдыннык. Билиҥҥи туругунан оценка проблема буолла. Потому что вторичный рынок турар, сыаната тахсыбакка турар. Аны дьиэни тутан бүтэрдэххинэ, даже бу по смете нормально туттаххына, оценката тахсыбат. Аны оччоҕо оценката тахсыбатаҕына эн залогун хаалан хаалар, бааҥҥа залог биэрбит. Оннук эмиэ проблема үөскээтэ. Тоххун кэйэн таһаарбаккын дьэ. Ону туран Чаһына дии тутутугар били элбэх хостоох гына оттораатыллар. Ону туран билим маннык тибиэһин быраһын дии дибиттэрэ ди. Ити вообще холобура клиеҥҥа выгодный хохпаа холобура. Допустим, кини 9 миллионнаах Чэ, давайте кистээбэккэ диэххэ да. 9 миллионнаах кини дьиэ туттарыан баҕарар. Учаастага, участоктаах эбит бээтигэр. Только кини первоначалката суох. Ол аата кини 9 миллиоҥҥа холобура одобрять кини биир да первоначалката суох. Мин расчетный счеппар 9 миллион түһэриэн баҕарар. Оннукка 18 миллион гынамын да. Көрдүн ата 9 миллион ахынтан. Оннук 18 миллион гынам хэп, допустим ди. Оценканы аспаппын. 9 миллионнаах диэн. Ол иһин ититтер ыарахаттар хайаатылар. Били хороор компания били подарок оҥорор без первоначального взноса диэн. Диэт билин холоро оннук оҥорон да баардаана уже ыарахаттардаах буолар. Оценканы просто дьиэтэ ааспыт. Билигин даже хүрбэ бырыһынан киһи оценканы кэйэн. Аһар дуота. Аны су дьоннор били выводтата хатыыллар ди. Орох хаччытын миэхэ тааран типа мебель ылыам, туох ылыам. Оннук билин вообще хайдах да буолар. Аны хаччыны именно строительство холорон дьиэҕэр эрэ биэрэллэр. Ону или гараж туттара сатыыллар, эбии туох эрэ строение оҥоттороллор. Ону кэмэ барсыбат. Именно дьиэҕэр буллаадьы. Ол иһин билигин вообще без первоначального не вывод диэн туһунан вообще туттухунун баара бохунун токуйдаама уже токуйдаама наада. Хаччы мунньуохха наада. Сейчас все-таки квартира дуу эбэтэр чааһынай дьиэ? Чааһынай дьиэ. Чааһынай дьиэ. Это туох по вопросе? Та мин маннык этим, мин холобура били компания чааһынай дьиэлэри тутар буоллаа дии. Маннык диэн этим этэ. Объективно көрөммүн, хэп. Били маннык атыылыы сатаан буотах. Холобур, полноценный семья буоллаххына, эр киһи баар буоллаҕына, почему бы и нет чааһынай дьиэ? Массыналаах. Ага. Арай массыната оһох буоллаҕына, тяжелый вопрос буолар холобура. Лучше хантырга холобура квартира буолар буоллаа дии. Уонна өссө иккис момента диэн туох холобура. Хоҕотох холобура мать-одиночка буоллаҕына, эмиэ эрэйдээх оһос буоллаҕына, массыната оһох буоллаҕына. Эбэтэр былааны били чааһыны диэн иһин бир наар көрө сылдьыахха наада буоллаа дии. Бу халгыннаата холобура радиаторында ону халгынын таһарарга иһин бир бартынан холобура обслуживающий компания бээн бээҕэр буолаан буоллаа дии. Холобура. Дьиэл өтөн элбэх холобура. Ол иһин ити өттүгэр холобура моменнар бааллар. Но биһиги чааһыны дьиэттэн тугу ылабытый? Холобура, ити мин минустарын эттим диэтэ холобура ыраах. Барытын бэйэн көрүнэ сылдьыаххын наада да. Ыраах барар булахына иһин бир оттон холобура страховкалаах булуоххун наада буоллаа дии. То есть ыраах барар булахына холобура хаама ити тугун көрөбүт отоплениетыгар да. Онно уже биһи давлениетын көрө подпиточный насостаах булуктаахпыт, аккумулятордары туруоруохтаахпыт, бесперебойниктаах да. Холобура ити инниктэри көрдөххүнэ тоета да хенери киһи обезопаси гынар буолла дии. Теплый дом диэни кутуман дииллэр, онно наоборот кутуохха наада диэхинэбин, потому что тоҥор иин түгэнигэр били радиатордар гынан дьэ пап буолла дии. Чаһап ити эмиэ наһаа технический өттүгэр барааллыбыт дии. Мин туох диэн этэбин. Чаһын диэҕэ биһиги зато гаражтаах буолабыт, таһырдьа шашлыктыыбыт, ыттаах буолабыт, буоскалаах буолабыт, оҕобут ханна таһырдьа оонньуур иһэрэ баар буолар, биһи куттаммаппыт таһырдьа били аллара били игровой площадка таһарга иһин бит долгуйар баҕана таһараргар батта. Ол иһин холобура ити өттүгэр преимуществота, конечно, чааһынай дьиэҕэ сытар. Онтон эһиги өрүү наар били маннык туохха диэххитин баара буллаххытына били маннык в зоне комфорта, да? Эһэ туохха да наадыйбаккыт. Эһиги киэһэ кэллиги тутуйдугут бардыгыт холобура. Үлэлэр. Аха. Холобура оннук зоне комфорта сылдьар дьоҥҥо квартира. Тэп кэтээн бытта. Холобура квартира эһэ бартын управляющая компания бартын холобура хайыыр. Бартын көрөр эһэ оннугутугар. Ол онто ити большой плюс болар холобура туохат. Квартира түөрт. Ол иһин манна туох хас биирдии киһи бэйэтэ талыан наада хайдах бассарынан. Именно бордук диэн этэр кыах чааһаны диэлинэ хатына иһин бит чааһаны диэҕин көрөөт ханна да барбаккыт холобура. Да. Чааһаны диэн иһин бир көрө диэххэ наада. Коттедж что буоллун, хайдах да буоллун, любой диэн иһин бир бартын көрө диэххэ наада. Оччоҕуна биирдэ туох. Ону өйдүөххүн наада диэн этэ этэ сатыыбын ити. Соны чааһынай дьиэҕэ бу биһи хахалар буоларбыт быһыытынан бары кыра кыра дьон дэриэбинэҕэ то үгүс киһи дэриэбинэҕэ мин бааппыт дьон ким биир хаар күрдьэн даҕаны киһи холобура сынньанар диэбит курдук да мин бу хаар күрдьүөтэҕим ыраатта например холобура хаар күрдьүөхүм баара эйиэхэ оннук туох үөскээччи да эһиэхэ соора тэн кыратык ону маны таххан тугу эрэ гынаан иннии курдук гаражка дьиэ таһыгар кыра Оттон мин бытахай тоҕой Раз этим сапожник без сапог диэххэ сөп. Билигин былаан улахан дьиэбин тутта сылдьабын. Это озерный дики. Эбэн чаана дьиэ Мин дачалардаахпын. Уонна мин бэм квартира олоробун холобура хап. Ол эрэн билин бэм конкретно олорор чааһын дьиэ улахан диэн оҥосто сылдьабын холобура. Ол иһин онто да оһох мин нархаар күдьэ дьоннор буллахпыт строителлэр. Площадка тиийдим. Буржу манна турар булла холобура. Ол иһин именно атын үлэн диэн атын була именно бэйэн диэҥэр. Оттон вообще туоха. Бу били туох ти Дьоҥҥо жестко кыһаллан-кыһаллан бэйэбэр ашылла. Мин даан масына да утуйан туруохпун сөп, будка да утуйан туруохпун сөп холобура. Этэргэ дылы туох буллаа дии. Билигин холобура оҕом кэргэним миин үчүгэй дьиэлэниэн наада диэммин уже оҥостоо дьон. Так баар как будто Эр киһиэхэ улахан Эр киһиэхэ. Главное утуйар оронуга. Кэлэн утуйан барда да бүттэ. А так киһи семьяларынан кыдьык токкуйданар. Дьиэ, уот. Конечно, семьялаах буолаххына хаҥа дьылы дьиэҕэ көсөр, таһырдьа оҕолоргун. Бэйэн дьиэлээхпин диэн чааһынай дьиэҕэ биирдэ чувствуйдун. Холор миэхэ квартира туох курдук, общага курдук, временный, временный курдук, потому что сессияттардаахын хин бит туох эрэ общай курдук баар. Мин биир хаддар бу дьиэм диэн ханаа суох миэхэ холобур. Ол онтон холоро киһи дьиэлэнэ. Холоро элбэх бу кэнники сылларга элбэх киһи дьиэлэннэҕэ дьэ. Дьиэ туттар, квартира ылар. Онно элбэх баай киһи дьиэ туттубут дьоннор билин дьиэлэрин атыылыы-атыылыы эбэтэр сдавайды-сдавайды квартираҕа дьиэ снимайдылар. Потому что, во-первых, реально оҕолоох буоллаххына, чааһынай дьиэттэн өссө ханна турарыттан буолуо, бары сэргэлээххэ олорботтор дуо? И то сэргэлээхтэн иһин биир таһарга эрэйдээх. Мин даже ити десаппыт бурдук через дорогу тур. И то онно таһарбар бириэмэ барар курдук. Эн чааһынай дьиэттэн аҕалар буоллаххына, эн бу Аҥардас бириэмэн онно да барар. То есть эн оҕон аҕыска кэлэр булан эн хэттэҕэ уже айныаххын наада. Пробкан тугу. То есть алтаҕа туруоххутун наада эрдэ. Ол эмиэ расчеттохун. Анан онтон дьиэтиэр дьиэххэ наада буолла дии дии саат. Олор эн такси курдук буолан хаалар. Ол ата биир хайаҕа төрүллээмиэн наада. Чисто оҕолору таһар курдук буолуон наада. Ол ата икки массыыналаах буолуоххутун наада. Итинник ийм моменнары хоро хорох дьонно толкуйдаабаттар били. Лишь бы дьиэ туттубут эрэ киһи диэбит курдук тутталлар. Онтон олорон, да, онтон олорон бардахтарына понимаешь, что это тяжело. Реально тяжело. Туда-сюда. Аҥардас бу кэлиитэ барыта эрэйдээх. Кыһын тыбыс тымныыга кэлиэн бары. Ол иһин үчүгдүк толкуйдаан осознанно ылыахха наада. Квартира улаана, это квартиралаах киһи в любом случае дьиэ туттарыгар наада диэн холобура. Эн иһин биир Ханнар айылҕа тахсыаххын наада. Оттон туох мин холобура башы тыыным барым хайтарар так ити туохха квартира мин буллааны билин ити дьиэбин олох специальный дизайнердарга хайаабытым ди планировкалаппытым аха аңырда сонно үс жүстэн таха тынчы бараатым ити проектын ити дизайнерская ити архитектор гейн ити туохпун оттаран ди Онно улааны мин зато бассейнна айан буолар гына хайыым. Аллараа түһэр били сирим маннык уклоннаах. Аны били маннык уклоннаах хир буолла да куһаан диэн буотах. Мин былаан ол Оннура мощно кирилиэстээн оҥоробун. Ол кирилиэспэр били он уоттар иһин. Аллараа түһэн мин бассейнмар ыстанабын, банниктыыбын, гаражпар барабын. Гаражпар быллааны миэхэ PlayStation 5, а так онньообоппун мин хаһан дааны. Биремем да тиийбэтэ. Просто онно диваннаах миэхэ PlayStation 5. Плита, раковина, душ мин гаражпар бар буолуохтаах. Көрөҥүтүй ити. Ынырык улахан күүстээх возможностаах ити чааһын диэн холобура. Мех уже дьиэбэр барыта баар буолар. Бассейным баар буолар, баннигым баар буолар саунам да. Гаражым баар буолар, PlayStation-ныыр. Гаражпын икки этээстээх оҥором, иккис этээскэ уолаттарыттан мустан олорон онно хаартылыахпыт, хайыахпыт да. Итин то олох үчүгэй да. Онтон анаан квартираҕа буллааны ханна оҥостооҕуный? Подъездка оҥостооҕун да. Оннукка оҥостубаккын холобура. Ол иһин холобура манна эмиэ кис күнү быһа кисиэххэ сөп ити, ити туһугар. Аха. Холобура. Көрөөччүбүн хөп мин клиеннэрим хороҕор били хайыыллар били. Улаханнык уһаммат дьоннор уһанар буолаллар иһин. Эр дьоннор. Холобура. Онтон квартира дьанан ханна үлэлиэххиний били. Бэйэн уһанарын да уһук булар буллаа дии. Холобура омуктарга или хахаларга отделканы оҥотторон бистин. Чоҥонно бүттээ холобура сылдьаам. Чааһынай дьиэҕэ наар өрүү оҥосто сылдьаҕын холобура. Туох сылдьар бүттүм. Чааһынай дьиэни саҕалы саҕалыыгын эрэ короче бүтэрбэккин. Постоянно тугу эрэ оҥоруохха наада. Оннук курдук. Хаан да бүппэт. Эр киһиэхэ кырдьык чааһынай дьиэ наада. Оннук курдук. Уонна холор мин санаабар бу оҕо төрүүр дии уол оҕо. Мин санаабар чааһынай дьиэ улаатын наада. Чааһынай дьиэҕэ улааппыт уол оҕо хаһан баҕарар кини туох буолара дии. Олоххо бэлэмнээх буолар. Мин көрүҥүнэн. Аха. Аха. Хим биир тахсан хаар күрдьүөн наада. Хин биир тахсан дьиэ тэлгэһэтин ыраастыан наада. Хин биир таххан эйиэхэ тугу эрэ оҥорорго көмөлөһүөн наада. Тугу хаптаһаннар Аха. Ата курсанан чааһынай дьиэҕэ улааппыт оҕону квартираҕа улааппыт оҕо олох атын буолар. Көрүүлэрэ даҕаны, истиилэрэ да. Потому что кинилэр айылҕа чугас буолаллар. Ну, дэриэбинэҕэ улааттахпыт олох чугастык. Мин холоро олбуорум кэннэ уже тыа кэлэр этэ. Сыалай мин оонньуур барты. Билин оҕолору көрөбүн, били детская площадкаҕа да. Хаддара аһынабын. Хаддара хаайыга сылдьар курдук. Мин оҕом тыына бары хаайтара өр олох. Онтон чааһынай дьиэҕэ улахан буолар. Кэлиим барыым. Ол иһин оҕоҕо уопсайынан чааһынай дьиэ үчүгэй. Били айылҕа айан тахса сатыыбыт дии. Биһиэхэ роскошь буолла дии айылҕа тахсыттан. Выходнойдарга айылҕаҕа баран кэллэхпинэ олох үөрүү-көтүү бөҕө буолабын. На самом деле холобура деревня билигин санаан көрдөхпүнэ деревняҕа кырдьык реально дьиҥнээх олох онно бар. Но биһи үлэбитинэн холобура возможно били куоракка барыталаһаатыбыт, но хааммыт дьиҥнээх били ис дууһабыт диэххэ дуу. Иһин биир айылҕа талаһабын. Ол иһин ити вынужденный айылҕа тахсаатыбын. Ол иһин холобура хас биирдии киһиэхэ иһин биир чааһынай дьиэ наада. Ну, конечно, били финансаттан был. Финансовый возможностьтан, холобура финансовая возможность баара буоллар, кырдьык бары чааһынай дьиэлэрбит намного үчүгэй буолуо. Ол иһин билин дьоннор комплекснай стройкаҕа киирэ сатыыллар дии, чааһынай дьиэлэр. Олор оҕолору үчүгэй бадык үчүгэй бадык огороженная территориялаах, безопасная инфраструктурата барыта баар, школата, детсада. Оннук тухо лучше чааһынай дьиэлэр онто кырдьык. Биһиэхэ оннук просто возможностьтар, условиялар пока суохтар на сегодняшний день. Очоҕуна бу биһиги төрүт сахабыт салгыы сайдарыгар бэйэбит культурабытын хаалларарбытыгар чааһынай дьиэ улахан оруолу ойнуур. Оруол ойнуур ба. Хайдах тэргит иһин биир оруол ойнуур. Соур тиэрэ ол сингер. Тобу билигин сыаналар такка туралларынан хибэстээн 5 миллион дылы до 5 миллионов киһи тугулан өбүй уна дьиэ туттуон хөптө. Дьиэ туттааһын өттүгэр оттон сирдээх улаханы туттуоххун сөп билиҥҥи туругунан. Туттаҕын да? Дьэ, онтон сирин хоох былаана дьэ ол вопрос буолар. Потому что билин сирдэрин хас буолаллар Аркадий эксперт. А то блин, дьиэ участок түстэ. Ортотунан икки аҥаар буолла. Газтаах уоттаах участок. Нормально. Хас 3 миллион это, 3 аҥаар миллион. От трех. От трех это. Билин олор иһин түстэ. Эһиил баар сүдүө. Кыдьык бэйэн участоктаах буолха нормально туттуохха 5-6 миллион. Туох буоллаҕына холоро сумман аҥара участоккар барар. Онно хаалбыккар туу туттуоххун. Ата ити участок диэбиккэ ылла кыдьык итиннэ тоҕо эмитэ сабаҕалааһын баар дуу өссө бу кэлэр сыл 25 сылга сыана хайа диэки ханныаҕай? Үрдүө диэн диир. Тоҕо диэтэр 25 сылга хаҥа программаны таһарыахтара иһин билигин. Мин оннук курдук көрөбүн. Уонна билигин ити инфляция диэн этэбит дии. Билбэ бырыһан иһин биир материалга ыһан А так участокка харбаҕым сөп, мин кытта нэмэккиэхпин сөп. Спрос суох. А так строительство үрдүө. Потому что материал үрдүүр, услугун үрдүүр. Билигин аны барыта проектное финансирование было строительство. То есть проектное финансирование диэн строитель дьиэ тутан бүтэрдэҕинэ ити новостройка курдук качественно билдилэр. Хаччыта суох буоллаҕына кредит биэрэллэр баа. Эн кредитин ылаҥҥын дьиэ тутан биэрэҕин, онтон дьиэм бүттэҕинэ биирдэ харчын счет көрдүө. То есть, соответственно, строителлэр эмиэ ол суммаларын стройка эбиэхтэрэ. Это же эбии налог үөскүүр, эбии кредитнэй бырыһыан биллэр. Соответственно, уонна аккредитованный строительная компания аҕыйах буолар Дьокуускайга. Уонна билигин быйыл бу ситуация кэнниттэн элбэх строительная компания хабыллы. То есть үлэһит аҕыйах буолуо, сыана үрдүө. Кимнээх тыыннаах хаалыахтарай? Ада этэриэ. Этэр баһаалыста, Миха Аркадий. Урут уруккаттан билсэ. Это точно хава. Оттон ито оннук хөпкө таҕан Аркадий кырдьык спрос суох буллаана хаһан баарар иһин биир сыана түһэр буллаа дии. Мин просто туох диэтим. Арай били Үбү сылга хаҥа программа тахсыа дии. Дьон бары дьалан киирэн бырахтыран. Оччоон оннукка ыһан улаатарбы. Ото эһиил эһиил диэн хадара туох курдук? Билбэппит. Билиҥҥи туругунан диэн көрдөххө. Билиҥҥи туругунан холо ылан көрдөххө оннук курдук. Эбии программа киириэ. Эбии программа бу программалары восстанови гыныахтара, эбии туох эрэ дополнительная көмө көрүллүө. Потому что билигин улахан поддержка именно гос үлэһиттэргэ бара турар. Олор ити дальневосточный учууталлары быраастара эбэн биэрбиттэрэ дии. Инник курдук мэхэнэхпэр эбии кэҥэтэн биэриэхтэрэ. Потому что дьоннор постепенно билэн истэхтэрин аайы. Онон уонна ити Дальний Восток кэһин биэхэр туох бара турар дии көмө. Аны билин эти СФОлары киллэрэн биэрбиттэрэ. Туонна Дальневосточныйга. Итинник курдук ким биир көмөлөр баар буолуохтар. Онон стройка ким тохтообот. Олора стройка тохтоотоҕуна экономика барыта тохтуур. Потому что основной двигатель экономики это строительство. Новостройка да буоллун, ИЖС да буоллун. Ол иһин государство иһин биир өрүү ити туох стройканы поддержкалыыр. Стройка барар буолаҕына хаҥа семьялар үөскүүллэр, хаҥа покупкалар, хаҥа квартиралар, ремонун, стройматериалын. Ити ынырык улахан оборотный туох буоллаады. Двигатель. Да, двигатель буоллаады. Оны ол иһин хайдах эмит тохтотор туохтара ол. Ол иһин биир көмөлөр баар буолуохтара, просто бу временный, просто төһө өр буолара биллибэт. Баҕар Оттон үс мин ый буолуо, баҕар алта ый буолуо, баҕар көрүүнэн биир сыл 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 буолуо. бүтэһэр бюджет айааһын буллаады. А так это, а так это Центробанк тугунан эһиил очень смелые маннык решения диэхэ планы ставят, то что до 10% түһэриэхпит уон бырыһыҥҥылы. Оччоҕо үчүгэй буолуо Оччоҕуна үчүгэй буолуо этэ холоро ситуация в целом, в целом үчүгэй буолуо этэ. Но хаһан буолара хайын, күһүн, кыһын биллибэт булаады. Ол иһин биһи кэтэһэбит эрэ. Кэтэһэбит. Уонна туох налог туһунан таарыйбатын дии. Билигин оборотка 6 миллионтан үрдээтээнэ ындыс улахан бырыһыаҥҥа таххабыт налогка уже. Уонна билигин күүстээхтик ити дроблениены бэрэбиэркэлииллэр. Ититтиэр. Ол иһин холобура аныскы сылтан иһин бир ити били тутуу өттүгэр ити квартира да буоллун улаханнык күүскэ улаатара буолуо туох сыана. Минимум ити билигин 6 миллионтан үөһэ таҕыстаҕына хас буоларый бырыһыана? Албынныыр киһи суох, но НДС буолаан уже автоматом. Эн упрощеннайгын төлүгүн, он үрдэн да НДС төлүгүн. Аты тем услуга үрдүүр. Жестко Услуга строительства үрдүүр, точно. Участоктарга билбэтим, но участоктарга, возможно, участоктарга Баҕар туруо. Үрдүү хоҕа. Да, үрдүү хоҕа. Просто тохтоон хаалан. Ана хин били микрорайоннарын хайда тураллар була Олар эти тускулу ылан көрдөххүнэ, онно холора газ киирэн эрэр, там инфраструктурата суолун оҥоро сылдьаллар. Итинник туохтар факторда хин библиайдылар. Олора сатал ылан көрдөххүнэ, билигин ити судебнайдара туохтара бүттэҕинэ устакаани гыннахтарына, итиннэ эмиэ сыана үрдүө. Тутуу бары уже били участоктар бары докуменнаныахтара, аналар үрдүө. Төһөннөн микрорайон хайдан иһэр даҕаны очунна хин саната ол сиргэ участоктан төрдүө. Вот и Холобура биир эмэ вопростаахпын сөп. Дьон буккуллар аайы били сатал буола дуох били маныккутуна Аны на самом-то деле били самое главное собственниктаах буолан наада. Участок. Оччоно нормально. Холобура эти меха эти жесттары атлана тураллар диэлери. Олор Как раз ону этээрим эйигиттэн Коля именно маарытым. Билигин участок ылар буллахпына мин хайа куорат хайа хайа түтүгэр Сатал. Меха хаталга О, Покровские ворота да хиддер дьиэлэр атларына тураллар. Холобура Саталга даҕаны. Ити именно Саталга докумуонун холобура Мин сатал ылар сатал диэтэхтэринэ хараал туох диим. Ылар булахынан документин көрүн диим. Сатал тохто куһаҕана Просто документин көрөхүнэ. Потому что элбэх ба арендалар баалар, элбэх ба били непонятные зоналар баалар. Просто үчүгэй саталар буолхатына үчүгэйдик Якобы ты членский взнос. Да, да, да. И ты ваша зеленая книжка ни о чем. Сразу ты именно холобура. Тохто кутталах, просто документин көрөн ылах. Вообще любой участокка документ үчүгдүк көрөн ылах. Хоть Покровские ворота, хоть там Сатал, хоть Тускул. В любом случае участокка ылар булахатына это самый такой важный момент. Ол онно кимиэхэ биллэллэрий? Да, онно миэхэ биллэр. Аркадий Аркадий уже непосредственно Тутуу буллаҕына Коляҕа, участок буллаҕына Сатал диэки аты билигин онно эн туох тутаһыдьаан дии. Онно барабыт да. Онно онно билигин бараммыт көрөхпүт. Туох объектар тутулла сылдьалларый, уонна хайтан дьиэлэри тиийэммит билигин көрөхпүт. Э, ох, тохтотума, тохтотума, барыахта харадым тура. Уһул камераны онно бардут. Жесткий киһи вообще. Уус Алдан ити хөтөлүгүдэн хайаабыта дии. Травмаламмыта дии күскэ баат хаампаккына. Ону ити дьарыктанан хайаан ити хаамар буолан жесткий үлэлиир. Вообще пахарь конкретно. Бэйэтэ туспа туспа тоҕулахана деп Оттон бэйэм билэҕин мин холобура эйиэхэ риэлтор диэбиккэр сразу кинини хайаабытым. Холобура мен квартира ыллым. Квартира ыллым. Уонна То краскалаан бараммын ыламмын люстра ыйаан спокойно олорбоппун. Тоҕо биһи урут бары биир лампанан олорон кэбиппит. Тоҕо блин бары дьон натяжной потолок оҥоттораатыгый? Натяжной потолок быдан бюджетный буолар. Эн обычный потолокка холобура краскалыын, шпаклевкалыын, штукатуркалыын, онно люстр туруоран обычный уже буолуо, онно иһин бир ханатынан намного больше булан. Эн холобура натяжной потолоккар точка бэккин хөп, боростуойдук олох боростуойдук онно люстраҕын хайдах баара эбиэххин хөп. Любой уоту туруоруккун сөп. Быдан Went blue Eminem like long way, nigga to the broom, we was outside sweeping. If a nigga take something from the cho, won't pay for it back, I'd rather you keep it. You keep. Nigga want Билигин типотологтар биир бастыҥ оҥоһуктарын киирэммит көрөхпүт. Yeah, talk shit, bitch, I mean it. Walking in the lobby, here too many off my gun out, give it arenas. Bad little bitch, landed for the same set, she burnt out, turned to a demon. No KD, gave her 3500 like the bitch J came from Phoenix. So much Sprite in a young nigga stomach, young nigga, I ain't even eat it. So geeked up, might hit the moonwalk, told Mike Jack, nigga, just beat it. Уонна мотиватор икки диэн промокодун эһиэхэ уон бырыһыннаах скидка. Аркадий. Аха. Миэхэ Флора яха боппуруостаахпын. Риэлтор диэн хайдах буолуохтааҕый? Вообще. Туохха риэлтор нааданый? Риэлтор диэн. Надо вообще. Ага. Это дьиҥэр туох по вопроса. Любой риэлтортан эн үлэн туохха наадалааҕа диэтэххинэ основной риэлторда туох диэхтэрин типа квартира булан биэрэбит, участок булан биэрэбит, эбэтэр помогать продать буолар. На самом деле исиһэр киирдэххинэ риэлтор диэн услуга буолла дии. Любой юрист курдук, холоро юристы ценятся тем, что они помогают решать проблемы. Да? Ол курдук холоро риэлторын эмиэ должен помогать именно юридические моменты, вообще аналитиканы, консультация оҥоруохтаах. Ну, основной почти 80% риэлторов Даже работают 90. даже 90, работают как просто помощники, которые ну, вместо вас добавляют объявления, вместо вас смотрят те же объявления и отправляют вам хорошее. И все. Онон комиссия Оны за услугу харчылалар. За услугу харчылалар. Если честно, я Булбатах участоктары харчылаллар. Булбатах участоктары, ну, оннук наглай риэлтор бааллара. Бааллар, аны Наглый второе имя риэлтор. Даже, били, хайыллар. Очень много маннык случайдар булааччылар. Холора бия одобрение булахпыт. Это бля одобрение В основном риэлтор билигин холора ипотечный брокер курдук буолаалар. Дьоннор били риэлторга ипотека кэҥ ылбатым диэннэр ону дьоннор били ипотека одобрениеларла риэлторга тахсаллар. Риэлтор заявкалары биэрэр, одобрениелар. Онно мин били клиеннэр миэхэ тахсар булахтара дии. Ону квартира участок им булан биэрэбин. Ол кэнниттэн риэлтордар тахсаллар миэхэ. Аркадий, ты мин клиеным, мин одобрение ылбытым, типа комиссияны 50 на 50 убестиэхэ дииллэр, короче. Ону ну, какого хрена диим, короче. Бардым мин үлэлээтим. Да, потому что бэм үлэлээтим, бэм көрдөрдүм. Уже барта хатаммытын кэннэр. Да, да. Не заранее, да? Хаттан эрэ кэлэҥҥин, да? Миэхэ мээнник кымыттара дии, гына хатаабыттара дии. Товарыһым таххархап миэхэ, били туох диэн, уруккаттан билэр ба миигин. Уонна били эйиэхэ туттарабын диэн сылдьар ба. Ону просто ол сиргэ дьүргэ риэлтордаах эбит. Ону ол миигиттэ кэлэн дуордаһар ол товарыһым. Онтон эрийэллэр ба. Миэхэ биэһин тыһыынча биэрэҕин диир ба. Туохха диибин ба? Тоҕо диэтэр ити мин клиеним диир ба. Еще диим ба. Эн клиент онтон маладьыас диим ба. Туохха минэйэ биэриэхтээхпиний? Потому что меня клиент биэрдим диир ба. Хата эн клиент биэрдим миэхэ диим ба. Но он же мой друг, он меня уже давно знает диим ба. Аны компаниялар обычно миэхэ биэрэллэр диэн этэр. Ити сыһа бодах холобура. Ити сыһа, Допустим, риэлтор миэхэ тахсан эппитэ буоллар, это миэхэ буолуо да, миэхэ лично ботах буолла дии ол специалисттарга дии. Риэлтор ол строительная компания таххан баран клиеннаахпын эйиэхэ биэрэбин диэтэҕинэ, возможно, то да, уже кэпсэтии Эн оннаатыннык услугаҕын барар. атылаатаҕына. Аха. Онтон манна буоллаҕына клиент бэйэтэ кэлэр уонна ол кэнниттэн через какое-то время ол риэлтор эрийэр буоллаа дии. Миэхэ биэрэҕин диэн. Биирдэ эмиэ маннык момент эмиэ буола сылдьыбыта миэхэ. Биир эмиэ риэлторский компанияны кытта үлэлэһэ сылдьыбытым. Вроде хаастаах били туохтар. Туохтар эмээхситтэр, риэлтордар. Арай закаһым бара-бара үтэн иһэр мин дьонум. Мин клиеннэрим кэллэ, мин кинилэргэ билэ туохха ыытан Участок. Участок булааһыҥҥа, сороҕун одобрение, одобрениеҕа. Арай бара-бара уонча туох үтэн иһэр. Омуннаан эттэххэ да. Она оказывается атна строительная компания биэрэ сылдьаллар күүстэринэн. Ону маннык дииллэр үһү. Бордук уонна сыаната чэпчэки. На самом деле кинилэргэ элбэх харчыны төлүүллэр ба. Холобура 200 тысяч, например, били холобура. Били риэлтор хороор хайыр быттаттан кистэлэҥ ботах бытта. Хороор риэлтор били бу строительная компания шуй, бу строительная компания шуй диригер хаччылар бытта ол строительная компанияны договордастаҕына. Схемата диэн маннык холобура. Бу үчүгэй строительная компания бар дүйүн мин хэп. Эн итэҕэйээн холобура. Хэп диигин. Мин ол строительная компания да мин клиеннаахпын миэхэ төһөнү биэрээн. 300 тыһыынча биэрээн да диир. Аны анараа строительная компания этэр. Аха биэрэбин диир. Чэ хорошо, чэ эйигин жестко анньам диэн. Бу строительная компания үчүгэй онно бар. Олор олох ныргайбах миэстэлээхтэр ваши крутойдон оҥороллор. Бүттэ онно оннук капкаҥҥа плюс маннык хаччы төлүүллэр. Били клиент бэйэтэ да билбэт буолла төлүүрүн. Строительная компания надбавкалаа хэппэ. Риэлтор хаччы. Онон не все били хорохторго фиксированный бар буолар уже. Хорох риэлтордарга били 100 тыһыынча инни курдук да. Ити нормально холобура. Онто хорохтор олох наглыйдар эмиэ бааллар. Аһарар бээбэр. Бу холобура биһиги боростуой дьон өйдөбүлүгэр именно үнүрүн биир даҕаны быса баан ипотека аны баан хасты видео диэбитэ короче. Ана типа баан хасты видео диэн соһуйбута. Ол ол аата тугуй? Ото былаан баар ба. Мен биир хас биирдии туохха бааҥҥа хаччыты бүппүт диэн буолах по. Көрүллүбүт сумма бүттэҕэ дии. Алло. Привет. Ага, узнал, ага. Эппитим эрэ. Осан ити льготная ипотекаҕа былаан бүтэр хөп. Льготная ипотека буллаҕына лимиттаах буолар. Холора федера ити разницатын холора икки бырыһан дии. Уонна холор стандартын хүббэ хэттэ бырыһан. Ити разницатын государство субсидируйдур. Киһэ капсы. То есть баннар Киһэ капсыта дьабытта. Бүтэрбэттэр. Мен оччоҕуна киһэ сүрдүк спокойно билин ити съемка Ипотека бырыһын үрдээтэҕинэ, то есть банк, государство бааҥҥа субсидируйдуур тугу улаатан хаалар. Олор икки бырыһынтан хүббэ сэттэ бырыһыҥҥа хүббэ биэс бырыһынын, считай, государство эбии төлүүр бааннарга. Ол иһин лимиттыыллар. Хас эрэ бу миллиарды көрөбүт, ол миллиарды маннык бааннарынан үллэрэллэр. Олор Сбербааҥҥа хас эрэ миллиард, Субсидированный сумма булла дии. Хас эрэ миллиард маннык үллэрэллэр. Ону ол ол суммалара бүттэҕинэ лимиттэрэ бүтэн хаалар. Олор Алмаас Эргиэнбаан гиэнэ хаста да бүтэ сылдьыбыта. Онтон эбии запростууллар, биһи лимиппит бүттэ, биһиэхэ өссө мантан биэрин диэн. Ону улаан биһиэхэ онно Дом РФ диэн банк бар. Это вот единственный банк, который как раз таки занимается субсидированием. Ол иһин кинилэргэ лимиттэрэ хаһан да бүппэт. Кинилэргэ постоянно бар одобрение алаллар. Манна пока представительстволара суох, пока онлайн үлэлииллэр. То есть подписаниелар туохтар барыта онлайн буолар. Ол ол ону этэллэр лимит бүттэ диэн. А так бааннарга бэйэлэригэр ити Коля эппитин курдук былааннаахтар. Олоро бывает так, что ыйга биһи хас эрэ ипотеканы выдайдахтаахпыт диэн. Ол бүттэҕинэ просто отказтар кэлэллэр. Бывает так, что в конце месяца ыыталыыбыт, просто тупо отказтыы олороллор короче. Дьиҥинэ киһиэхэ Да, кредитная история үчүгэй, хамнаһа үчүгэй. Ну, бля, непонятно отказ короче. Она без объяснений, короче, баһарбатта бииринэн хаттаан берер. Ол иһин вообще ипотека ый саҥатыгар биэрэр үчүгэй. Потому что лимиттэр бааллар, көрөттөр. Онно үчүгэйдик одобрение кэлэр. Лимиттэр ыйынан көрүллэр Ыйынан көрөллөр. Ыйынан. Хас ый аайы бачча сумма диэн лимиттииллэр. Ол лимиттэрэ. Эбэтэр били лимиттэрэ наоборот тиийбэтэҕинэ ый бүтүүтэ эмиэ үчүгэйдик одобряйдылар. Любой киһиэхэ одобряет. Хоть кредитная история такого хоть хамнаһа кыра буоллаҕына, хоть без подтверждения дохода одобряйдылар. Такое тоже бывает. Блин, тут не угадаешь, короче, хайдах моментын. Просто били спрос, да, холоро спрос наһаа бар кэмнэригэр, ким били сезонность бар була Бааннар аны эмиэ көрөн лимиттэрэ мындык турорталаан биэрэллэр. Ону лимити биһиэхэ эппэттэр бу. Ол онон били биһи в принципе чувствуйдуур буоллахпыт холоро хас эрэ ипотека одобрение буллахтарына, ол аата бу ыйга наһаа элбэх одобрение булаары гынна. Или наоборот аҕыйах ба спрос суох буоллаҕына, любой заявка ырыттахпытына одобрение кэлэллэр. Оннук эмиэ буолмаса. Кылгастык эттэххэ оннук. Аҥҥа такка чуйпат. А так сыананы этэр булаххана маннык. Банк недвижимоһы в залог ылар. Банк капитализацията буоллаҕа дии. Считай, төһөннөн недвижимость сыаната үрдүүр даҕаны банк капитализацията улаатар. То есть банку выгодно, чтобы цены Дрова. То есть банку вообще не выгодно, чтобы цены снижали. Билигин новостройкалар сыаналара түспэккэ турара диэн тоҕо застройщиктар сыанаҕа блин вообще кыайан орооспоттор. Потому что кинилэр бары проектное финансирование алараллар. Проектное финансирование банк биэрэригэр кини кинилэр экономикатын ааҕаллар сөп. Онно холора за квадрат эн дьиэн новостройкан 160 тыһыынча диэн. И все, эн бу 160 атылыктаах ини. Блин, застройщиктар түһэриэхтэрин баҕарбыттарын да иһин банк добро биэрбэт. Олорун, короче, бу сумманы атыла. Потому что онтон түһэрдэхтэринэ банк сүтэрэр хаччыта. Кинилэр били хас эрэ сылга расчетуллар была. Бу дьэ икки сыл тутуллар. Бу икки сылга кредитнэй средстванан тутталлар. Биһи оччоҕуна бу маннык сумма После обеда кстати, да. Бу съемка идет. Подушка вот нормальный эскроу счет работали. Ол онон көрөннөр бile дольщиктар хаччылар эскроу счетка хатар. Ол хаччылы икки сыл иһигэр бу маннык бырыһыаҥҥа матта сумма атыланнаҕына нормально диэн. Ол иһин билигин застройщиктар түһэриэхтэрин баҕарбыттарын да иһин кэйэн түһэрэр кыахтара суох олороллор. Ол иһин новостройка сыана түспэккэ турар. Онон төһө өр оннук турара биллибэт бу. Билигин застройщиктар бэйэлэрэ да биир түһэриэхпин баҕарабыт, но проектное финансирование оннук согласованнай турар. Кэйэн түһэрбэппит. Биир оннук түһэрэр бырааппыт суох просто. Уонна бу кэлэр сылларга новостройка это сыанан дьиэ атылааһыны ыарахан буолуо. Потому что бу сүүрбэ сылтан ыла квартираһын да дьиэ көрдөөтө дии. 160 тыһыынча буолла за квадрат в среднем. Холоро вторичкаҕа билигин 104 тыһыынчаҕа центрга квартиралыахха за один квадрат метр. Ремоннаах мебеллээх десятых годов. Это за один квадрат. Ону билигин новостройканы түһүрбэ сыллаахха ылбыт дьонун эн 160 ылама ремонна, мебеллэ атыылыыргар уже хайдах да 160 буолар. Күүс курдук буолар. Ону бу дьоннор атыыларыгар билигин атыылыыр дьоннор ынырык ыарахан олорор. Считай в убыток себе атыылыыллар. Олох ыксаабыт эрэ дьоннор атыылар. Потому что эн новостройкаттан ылаҕын, 200 тыһыынча либо в соседнем доме же дешевле стоит 150. Лучше 150 ылаҕын вторичка Ол иһин ити вторичка новостройканы хаһан маннык тэннэһиэр дылы вторичкаҕа сыана иһин бит в любом случае тахсыа. Билигин вторичкаҕа сыана тахсыбакка турара диэн только из-за процентных ставок. Ипотека бырыһыана сүүрбэ ким да ылбат. Ипотека бырыһыана постепенно түһүө. Резко түһэрдэхтэринэ сыана эмиэ резко тахсар, потому что резко спрос бары. Дьоннор бары вторичка турар. Резко буоллаҕына всегда резкие скачки вызывают маннык эмиэ резкий рост цен. Две эмискэ киирбитэ үһү Аллаха. Да хрена киһи бары резко двиған барбыттара. Спрос на несколько лет вперед маннык икки сылы быһалыахтаах дьоннор икки иһигэр ылаасбыттар Ол иһин икки иһигэр просто цена за квадратный метр на новостройке хеттуонтан сүүскэ тиийбитэ. Просто отут тыһыынча икки иһигэр. Онтон постепенно үрдээн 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 билинчикэ тахсан. Ол иһин вторичканы эмиэ постепенно постепенно түһэриэхтэрэ. Маннык тэннэһиэр дылы. Новостройка вряд ли тахсыаҕа, но түһэрэ ити эппитим курдук банкта тутулта. Если банку скажет снижайте, то снизится. В принципе, блин, застройщиктар нормальный маржа алыр. Хоро себестоимоһын, блин, новостройка примерно тоҕон тыһыынча, тоҕон бес тыһыынча. Онтон сверху это уже маннык прибыль курдук компания. Та биһиги чоно билигин хайдах хайдах буолуобутуй маннык балаһыанньаҕа? Кэтэһэбит. Да. Кэтэһэбит. Билигин сана квартира ылаары токуйна дьоннор лучше кэтэспиттэр ордуктар. Кэтэспиттэр ордук. Оля бэйэн били билигин тутта сылдьар бэйэн бэйэн дьиэн каркас дьиэлэ. Каркас дии. Каркас дьиэлэри уопсайынан тутааччы те. Бу биһиги кыһыҥҥытыгар каркас дьиэлэр Быдан ордук. көдүллэр бэйэлэрин. Олоо үчүгдүк. Эн быдан күбэлин дьиэни. Халаас. Быдан халаас. Хөпкө хөпкө тутуохха наада. Били сыыһа оҥороллор уонна ити хайыыллар. Аты хыанатыгар хотя быдан чэпчэки Быда быдан ханылах. Быдан ханылах. Быдан сынлах. Каркас диэнэн ты чё коттеджтары оҥороллор дии. Сөптөөх технология. Билин пока өйдөөбөтөх буоллар этэргэ дылы урут автомат масына кэлэригэр эмиэ бары ылымматахпыт холобура. Механика ордук киирэ түгүт. Онтон вариатор кэбитэ пахай вариатор тоҥор үһү якобы да. Оны бары вариаторна сылдьаллар холобура. Аны Уже системанан каркас киириэ. Вообще эти Новосибирскай, Москва, Питер диэки күлүгүн алларды. Наоборот. Биһи баани курдук дьиэлэр тутар үһүбүт бары. Это биһи условиябыт анныклай. Ата хайдах условиябыт оннук тип булахына по снипу эн брус буоллаҕына 25 сантиметр минимум буолуохтаах, если я не ошибаюсь. Өссө халыҥ буолуохтаах тугун. Бруһуна. И то улаана бы межвенцовое утеплениелаах ти. Оннук кини буллаана били маннык туох буолан без стыка хүрбэ бес буолуохтаах була по идее. Аты биһа улаана били мостик холода бөҕөтө ди. Биһиэхэ наоборот бассыбат тигинэн по идее. Ону холобура өйдөөбөккө дьэбит. Биһи кыһыммытыгар диибит ити. Допустим, биһи кыһыммытыгар наоборот үчүгдүк сылаастык олоруохтаахпыт. Потолокпут утеплениета 30 сантиметр буолуохтаах дьигинэн. Идея быһыытынан. Холобура олаан маннык уаһантымата курдук утепляйсыгын аллар онно халаас сылаас. Онтон расход газа элбиир ба онтон. Энергопотери. Аха. Ол иһинэн максимально энергоэффективный оҥоро наада буллар. Оччоҕуна эн итинник үчүгдүк күүскэ утепляйсыгынан оҥостор буллахына эн котелун дааны күүскэ нагрузкаламмат. Уопсай системан дааны уже үчүгдүк үлэлиир буолар буллаа дии. Экономия бар. Аха. Ол каркас дии очоҕуна кини быдан хайаабата быһыылаабат хайаптан Хоох буллаа дии. Хоох буллаа дии. Үчүгдүк оҥоруохха наада. Бу манна каркас диэҕэ хаамай улахан туох фактор бу человеческий фактор буолуон сөп. Бу манна олору бригада косяктаатаана уже дьэ ол оннук оччотоо холобура. Каркас диэн технологиятын үчүгэй тутуһан оҥоробут. Технологиятын хатыыр Технологиятын оҥорор буоллахтарына дьиҥэр каркас диэн четко. Уонна билигин каркас диэни дьарыктаммыт строительные компаниялар скорее всего именно на рынке хаалыахтара. Потому что билигин ити 214 федеральный закону кэҥэтэ сылдьаллар. Это который это закон именно по многоквартирным домам это нормативно-правовой акт была, уже требованиялаах, уже законно и контролируется. Урут Минстрой того бы ижестниктер ну, кидалалар имбала была, тоҕо балара контроллаах. Потому что би сокоммут охтир, би кинерге хайдахтааны ороһор кыахпыт суох. Это отношение между заказчиком и подрядчиком. Билигин сокуоҥҥа киллэрэн эрэллэр. Сокуон киирдэҕинэ эн брус сeni хайдах да по нормативу аһардыбаккын. Коля курдук аһардар булаххана это капец как дорогой дом получится дьэгэн. Утепление-то туга иһин барта Уже клееный бруска кэһаалаан. Да, либо клееный бруска, либо улахан кругляктары. Это очень дорого. Ол иһин билигин каркасник дьиэлэрэ хаалыахтара. Потому что билигин уже ити эскроу счетунан тутарбытыгар дьиэ проегын угабыт, сметатын угабыт бааҥҥа. Да, согласование. То есть билигин пока маннык тестовый бара турар была Онтон ити уже нормативтар үлэлээн бардахтарына уже будет, скорее всего, какой-то технадзор, который будет выезжать Канада курдук. И смотреть, проверять. Реально, ага. Атын дойдуларга на уровне государства хайылар. Да? Контролируйдулар. Допустим, ити даже пароизоляция бар. Онно тоҕо бара каркаска көһаабыттар. То каркаска көспүттэр. То диэтэр кинера по нормативу нормально сүйдүк. Онтон бу эми Аркадий этерин курдук добдоровой либо мас оҥоруохун наада. Олор оллаана ол дики гааһын ырты харыстыылар булла ди. Ол инити утеплениያን жестко көрөллөр. 25 сантиметров перехлёстовое утепление ааһар биһиэхэ. Именно перехлёстов. 20 сантиметров өссө аһардыахха но 25 сантиметров именно буолуохтаах халаҥа утепление. Уонна ол ис өттүгэр мембранатын иин бартын көрөллөр, проклейкатын иин бартын көрөллөр онно технадзор. Туспа туора киһи кэлэр. Заказчик буотах. Ол туох төһө төһө ону тутуохтарай? А? Ол ол закону төһө тутуохтарай? Тутуохтара. Тутуһаллар ба? Он эти тоҕо эти законы все баннар сильно лоббировали, потому что были баннар залог ылаллар была, И мне кажется, вот за последние года банк получил очень били, плохие дома, неликвидные. Потом их они не могут продавать было. Холобур ипотеканы гэн төлөөбөт. Оны бики холобур даже манна Дьокуускайга да били типа самостройны ылаллар, хаччыларын таһаараллар, просто грубо эттэхэ сарай туталлар, дьиэни отчуоттууллар, бааҥҥа залог берээһэллэр. Похуй, короче. Бан ылар булахана да, потому что, блин, я там потратил 2 миллиона, остальные там 4 я себе потратил, грубо говоря. Ону банын эмиэ көрөр была, это не ликвиды, нам это нафиг не надо. Ол иһин банк должен получить качественные, хорошие дома. Соответственно, банки это будет очень сильно проверять и лоббировать. Поэтому вот такие дома, они уже прям по нормативу будут принимать. Только, очень сильно но это диэн на 30-40% дороже. Оннук где каркас. Холобура. Баһаам ыарахан Ага, ол иһин жестко охсор. Ити бар. Туох. По-любому оннук буолар. Ити Алясканы кытта тэҥнээтиннэ холобура на государственном уровне холобура барытын тэҥнииллэр диэн. Ты биһи ылан көрө биһитон Россия олорохпула бэйэмилэҕин манна барыта иһин кэтэҕинэн тугунан быһалыы оҥоһуллар туохтанан аны ити закон төһө тутуһуллуой диэн Хотон эйиэхэ просто газкын тардыхтара буолла дии, уоккун түһэриэхтэрэ буолла. Просто. Это холобура Кэлэн тута кэлиэхтэрэ холобура, допустим, ити хокуону баар тутуһумуохтарын сөп диин дии. Тутуспакка дьэ туттуннар. Онтон именно так не бу холобура биһиэхэ бу боростуой саха дьонугар именно ол оннук сыана үрдээн итинник өссө плюс ыарахаттары киллэрдиктэрэ холобура каркас диэни тутаҕын өссө нормативынан эн туттарыаххын Конечно, эрэйдээх буолар банок. Аны туох аччаалар бары Аха. недовольные. Аха. Оннук эмиэ наһаа оннуктуга суохта, конечно. Биир эмиэ өрүттээх буолар буллаа дии. Просто ол диэки гааһы иһин харыстыыллар буллаа дии. Ол иһин оннук хайыыллар. Биһиэхэ буллаҕына олохтоох. Полнай ба. Бери не хочу диye курдук. Короче, брус дьиэ биһиэхэ боштук был, роскошь буолар. Либо наличкаҕа бээлэрэ, ну как, на свой страх или семи туттуруохтара. Хо, брус дьиэ эмиэ плюстаах. Кини буллаана эмиэ биир өттүнэн легко возводимай буллаа дии. Отделка оҥоһуллаалар уже икки өттүттэн струстанна да. В принципе, ыллын да киирэҕин. Олороҕун брус дьиэ, олорбоккун диэппин, куһаан диэппин сөп. Мин брус дьиэлэри тутабын. Просто ититтэннээн көрдөххүнэ дии. Түөрдэн бырыһан элбэҕи төлөөтөххө, конечно, үчүгэй продукты ыларын биллэр буллаа дии. Вот ол иһин холобура манна по мере возможности холобура хаччыгыттан эмиэ тутулуктаахпа. Брус дьиэҕэ олороҕун, просто газкар кыратык иһин биир төлүөххүн наада холобура. Билигин холобура бу саталга тутулла турар диэллэр профилированный брус холобура. Оттон дьон олорор хас да дьиэни оннук биһиги хайаабыппыт киллэрбиппит. Үчүгэй это олороллор холобура. Билигин наоборот каркаска пока итэҕэйбэттэр. Ону мин ити били тугу хайыыбын алдьатабын ити. Стереотип. Аха, стереотибы алдьатабын каркас дьиэ олоруохха сөптен. Туру стереотип. Вот стереотип это была, да? Блин, это, блин, по закону обязаловка будет это каркасная, да? Просто обязаловка. Дьэ доҕоттор, корпоративтарбыт, хаһаайыларбыт, бырааһынньыктарбыт бэчэриҥкэлэрбит чугаһаатылар, мин биирдэ өйдөөбүтүм биир даҕаны таҥаһым суох эбит. Ол иһин билигин эһиэхэ анаан мин 10 тыһыынчаҕа образ хомуйан көрдөрүөҕүм бу Брендер Shop диэн маҕаһыынтан, то есть рубашка, көстүүм уонна атах таҥаһалы. Чабардыт. My life is a movie, but no acting. I'm happening. Drip too hard, I think I need a napkin. I'm splashing. My life is a movie. Then I'm at yeah, but no acting. My life is a movie, but no acting. I'm happening. Drip too hard, I think I need a napkin. I'm splashing. I'ma make these millies all this rapping. My Чэ доҕоттор, уолгут уже бэчэриҥкэ бэлэм буолла, Брендер Shop миигин таҕыннарда. Бу рубашканы 2-тоҕус мэһэ хатыластым, бу бүрүүкэни 2-аҕыс мэһэхэ, уонна бу лоферы 4-2 мэһэ хатыластым. Уопсайа 9-9 мэһэх оромчика 9-9 мэһэх хокуой буолла. Ол иһин манна кэлэҥҥит бэйэҕит таҥаскытын булун, сылдьын, атлаһыҥ. Брендер Shop маҕа. It's clear that Fletchy popping, now they got to listen. Это каркас бу коттедж тутулла турар. Примерно маннык курдук буолар. Аха, эмне иһирдьэ киириэххэ сөп. Бу манна арааһыны обшивканы барытын туттуохха сөп холобура. На свой вкус буолар буоллаа дии. Утеплениелар. Аха. Бу түннүгү сразу туох. Чисто туох. Таас диэн курдук. Ону туран бу манна барыта уоттаныахтаах, хайыахтаах. Үөһээ өттүттэн. Оттон бу туох Хим биир максимально улахан дьиэ онно бюджеты тутуһа атаата дии. Ол иһин сорох туохтара били обычный досканан обшивкаламмыттара. Потологун жестко үрдүк вообще. Манна крутой люстралар им бололлар диэбит курдук. Ора гостиница дьэ курдук. Оттон ну курдук короче барыта. Бу манан боллаана туохтаах. Второй свет. Туда, сюда. Ол оннун только второй светин хаппыт эбит да. Бэйэтэ хос оҥостор ол. Бу маннык курдук доп-дорой таас. Бу үс түнүк турар манна. Ураты үөһээ эмиэ олордуллуон наада. Это самый главный төһөнүй маннык диэн? Эппэппин. Чабырыкка. Бу холобура маннык улахан диэни на плитном фундаменте туруруохха сөп. Онто холоро маннык улахан таас дьиэ буллааны аны уже сваяҕа турурталыаххын наада. Мээнэ били оннук туох ыйааһын улахан баа буолан плитнай да уйумуон сөп улахан дьиэлэр. Вот. Тонна барыта иһин бир по проекту ыытыллар буолла дии. Расчеттанылар ба нагрузката иһин. Бу улаан онну туран бу туохха каркас диэҕэ плоская кровля. Маны эмиэ технологиятын эмиэ барытын хатыыбыт, билэбит. Специально Хабаровскайга үөрэттэрбиппит дьоммутун. Ол иһин манна инструмеммыт иһин барыта баар специальный. Специальный сварочныйынан оҥораан бу плоской кровля киинин. Обычно били черепица гыналлар диэ. Черепица или профлист. Ити вообще сыыһа инник оҥорон истэхтэринэ үлэни тохтотооһун. Дьэ бу Коля тута сылдьар дьиэлэригэр кэллибит. Билигин былаана мана чай иһэ бараммыт көрүөхпүт. Батут. Манна эбиэттиин наар кэлэбин. Повар, повар им бар булан көрө таарыйа, эбиэттии таарыйа. Отдельный повар. Отдельный повар. Чисто ас арастыыр. Чисто ас арастыыр уонна ити будканы көрөр, бэрээдэги көрөр, иһити уһуйар. Холобура. Бу блин ити миин астыы сылдьаллар ити. Инна на хранение продуктов, хранение инструментов. Бу туох? Сразу параллельно гаража туталлар, параллельно дьиэни туталлар. Ага. Бу лана бу барта утепленная шведская плита туохтара, фундаменнара, Аркадий. УШП. УШП. Сразу теплый поллах. Итиннэ гараж тута сылдьаллар сразу. Мистер гаражтар иннэ туга бар буолар. Котела. Открытый террасалаах буолар. А? Инните, конечно, бу түөр, краһовый түөр, озеро түөр бар буолар ба. Вот та. Би манан буллаана бу холобура буллаана бу кэллэ дьэ бу манна уже дальше бу хир манна все төһө баҕарар аллараа түһүөххүтүн сөп холобура. Бу манан озеро. Иннэ хөтүөлээччилэр иин итеттинэн. Бу ууга осынан хөтүөлээччилэр көрдөхпүнэ. Онон уу да хачайдыаххытын сөп. Мама ограничивайдаамисты. А? Ограничивайдаамисты. Хо. Бу открытай буолар именно. Забордур бар. Уонна улаана бу манан остуолба туруохтаа өссө биири. Ааҥҥа. Уонна анан кыра остуолбаны гитаан биһиэхтээхпит маннык алларааҥҥа дылы. Аха, ну блин сирбит тоҥ була ол иһин пока до конца хайабатыбыт. Остуол оҥорор, туһар оҥоруон Онно помост, помосты эмиэ биһи оҥорон биэрэбит. Ити ыстаналларыгар дуу, уу баһалларыгар дуу холобура да. У каждого. У каждого. Ага. В каждом, в каждом участке, участке бартеріне помостах буолаллар холобура. Онно булана манан эмиэ столбо туруробут. Ааҥҥа диэн темаҕа. Ону биһи ааннаабаппыт пока маһа хаҕартаннар таххаллар потом ааны булахтан ааннылар. Уонна иннэ туохтаах буолаллар били маннык аллараа түһэрэргээдик остуолба. Ата били туох туох диэххэ граница границаланар. Уонна манна кэлэллэр сарсыарда сарсыарда кэлэн бараннар уу гына гыналар Биэдэрэн улуу да туттуохтарын сөп. Ну, ким хайдах туттарына. Бу манна отделканы оҥоро сылдьаллар. Ити кэннигэр сразу гаражы. Эһох, бу түөр фундамент оҥоһуллубут эбит. Бу көндөйү бүтэн эрэр. Бу тоҕо крышата оһохтор идиэ. Кытайтан кэлэн иһэр. Кытайтан кэлэн. Аха. Аха. Туоҕа гладкий лииһэ материалы кэлэн иһэр. Ол онон сразу оҥотторобут кровляны. Уже инженерката бар диэбитин да? Аха. Инженерката барда бар. Система отопления бар, септига бар буолар. Септигин ити коммуникацията бар буолар. Унитазтарын, конечно, бээлери алаллар, раковиналарын бээлери көрөннөр ылаллар. А так кухняға им бартын выходын таһаран беребит ити. Под посудомойку, под раковину барта тахсан берер. Максимально удобный гына хатааппыт. Манна бу бу проегын оҥорбутугар мин конкретно дизайнерга төлөспүтүм. Хайдах курдук удобнайдык туруруохха сөбүй диэн. Ону так получилось, что бу диэни бу арый бэтте хаос туруорбут. Кэннигэр былаан гаражтаах. Уонна Под навес массыынаҕа ол навестаах булар өссө. Ол иһин барыта киирэн Гараж иннигэр. Гараж иннигэр. Ари били маннык туох стиль. Современный хаос стиль. Бес де тутула турар ути параллельно пока. Төрт диэбитим де. Олох үлэ бара турар киске. Уже бес буолуох сидит. Ага. Блин, до секки диэн хаалыктаахтар. Ол, короче, күрүөҕэр лабырыктаахта. Онтон Даша барыахтаах ол докумуонун оҥоро сылдьабын. Мин былааны били Ол заборга. Аха, клиенынан рискуйдаабаппын билиэрдэттэн хаччылан иин. Докумуон оҥоһуллуннун, собственноска көстүн ол кэнтэн биирдэр мин уже хайын. Бу оҥоһулла тутулла турар диэлэр барыта собственностар. Ол иһин, в принципе, манна по документу туохтаана манна сложно суох. Үс держал ыллыбыта, өссө төрт бар билин в данное время. Биир эмэ дьиэни киирэн көрөбүт да. Көрүөххэ. Манна Аркадий ханнык программалар басыахтарай? Это билигин самострой тохтоото дьэ. Билигин самостройду үчүгдүк бар этилэр. Пока баар киирэ, ну билигинни бириэмэҕэ эскроу счет застройщиктан если юрлицо атылыр буоллаҕына киһи квартира курдук атылыһар. Холоро квартираны застройщиктан тиэн ылаҕын дьэ. Ол курдук эмиэ айта спокойно ылыахпын. Оннук спокойно хайыыбыт оннук. Бу барыта бэйэбит үп харчыбытынан оҥоһулла турар булахтар дии бу дьиэлэр. Ол иһин биһи как бы туох онно улахан ыараханы көрбөппүт. Юридический көһөрөр диэн. А то онно бу сатал именно боройуна юридическая документация барыта бар. Манна киирэн көрөбүт да дьиэни. Бу улаан эти туох өттүгэр туох өттүгэр тахсаран, күөл өттүгэр тахсаран. Бу улаа таһырдьаттан киирэр аан булаа дии, максимально жесткая. Бу улаана туох аан буолар били. Таастаах аан, стеклянный. Балкон курдук Онон ааттыга. Бу улаана совмещенный диэби курдук буолар. Ха бу өттүгэр биһа кухнябыт, бу өттүгэр гостиная. Бу өттүнэн кухня диир буоллахпытына тоо кухня диэ. Ол онон биһа санузеллаахпыт. То есть манна биһи уже удобный баайтык туохпутун таһаран биһи под посудомойку, под раковину туохпутун выходпутун оҥорон биһэбит. Бу санузела да? Ох, бу бу бар санузела. Аха. Манна була котел турбат, манна буллаана туох конкретно уже сан фаянс ити унитазтар, раковиналар, душевой. Котел булааны бу манна турар буолар, боҥоһулла турар. Емкость эмиэ. Септик була бу бар. Ёнка сэмиэннэ турар. Септик була манна бар. Септикпит алта кубтаах. Анараттан баттаралар. Сразу турбатын онно таһарабыт, анараттан да баттарыллар. Гараж иһинэн барар. Ох, гараж таһынан. Ыытабыт. Вот. Надо уже плитка буду сол буолар да? Бу уже куппуппут. Уже кутулан. Бу уже бетон кутуллан турар. Ага, потому что манна заводпут барыта манна бар буолла дии по бетону. Плита буолар да. Бу уже плита хатар Бетон хатар уже. Там максимально төһө кыайарбытынан по мере возможности. Манна кыракый биран буолар. Манна хох, манна аан буолар, онтон дальше посмотрим манна. Навестанар да хохтону баһарыктаахтар. Чо бу хос буолар да бу кыракый. Бу кыра икки хостоох. Бу типа детская. Бу бар, онно бу хос бар. Холобура. Икки хостоох. Бу капиталкалар холобуру сыйм буолуохтар да? Хох. Сейчас полубрус Ото маны дигинен биһир решениебытынан полубрус буолуохтаах этэ хап. Холобура, хим биир манна дьон кэлэн олорор булла дии. Ол иһин максимально опять же баҕар манна сэкономигин ыкпыт этэ. Ол иһин лучше туохуннубут. 15 тоннаастаах. Вот. Наһаа үчүгэй диэн мин бу балар астынарым диэн плита. Теплый пол. Ленточный фундамент бодах. Теплый поллаах плита. Бу тоқтар гараж каркаһа барыта краскаланна. Холобура. Билин да сөстүктэрин эмиэ эбии краскалаан биэрэхтэрэ. Барыта төһө кыайарбытынан хайыы сатыыбыт. Кыһалла сатыы сылдьабыт. Сендиш буолар гараж. Оттон опять же сип кыныам этэ чэпчэки ыһыанна сөп. Только сибынан турбат помеха. Ол лучше сендиш сразу барыта обшитый уже бэлэм буоларын. Автоматические ворота. Автоматические ворота уонна буллаҕына туох хаамай үчүгэйэ диэн воротабыт үрдүгэ 2 метр хүрбэ. То есть Курзакин спокойно батар биһиэхэ манна. Э, бу иннигэр дылы бүттү бетона. Ага, бу бетона мне манна мне кэллэ бу под навес. Ага, навес, навес под машину манна бар болар. Бу бетон барта. Жесткий ботахта. Манна кэлэн маслаан сууйаан хайыын чү-чү-чү. Прям до забора я. Ага. Холобура. Бу забор бар битти ди. Бу дикинен кэлэр. Маннык. Маннык барар этэ. Линията дьэ. Аха. Ону бээн Э, бу ити турар ди. Тур хайаҕаһа. Аха. Оччо баҕаналгын ари иһдьи киллэрэн биэрдим. Хох, манна улаана биһиги туспа хаҥаттан үчүрдүк маннык турталыппыт диэммит. Хайааппыт хаалларбыппыт. Хай үлэ хайда бара турар? Үлэ үлэ чокка үчүгэй. Этэҥҥэ бара турар. Мотивациялар этэ. Туга этэбини? Хакаларга мотивация. Мотивация Аатта. Үлээн хамнаан иһэ индиге баран иһэ ханаана хотойдуу көрөн такка ханаадыллаа. Мин тылым дии хотойдуу диэн. Киһи тылын туттаан да. Бастакы саҕалааччы өккүнүгэ. А? Саҕалааччы өккүнүгэ. Комплекска? А. А. Что-то похожее было с Айдамга. Ага. Антон, они же начали строить сами. Они были бедра тут что-то Ну, они постепенно. А так будут в масштабах. Хаси вон тетя Вон тетя Алта участока оҥоһулла турар докумуона. Ол оҥоһулунан биддера үлэҕэ ыытабыт. Я манна комплексный застройщиктар бары мечтают Один из тех, который реализовал. Ас олох туора курдук барар. Хас бригада хас киһи баар билим манна? Хүрбэттэн таха да? Хүрбэ хүрбэ бес киһи аһыыр. Туора курдук аһыыллар. Бу. Барыта крышка. Ына хатласпыппыт хылай. Уже бүтэн эрэр да. Нара эт туохха тур? Складка бар. Складка тур. Сөп. Ити курдук короче. Аспыт туспа. Бригада кыттыспат. Бригадаттан хаччы баппыт. Барытын хааччыйабыт. Максимально. Төһө үчүгэй Аркадий? Условия. Условия полевой. Так тура хере еще бают, ага. Өвләтим. Көл күтүтүгэр. Обычно дьонно биле көл күтүтүгэр баралар ди дьиэлери. Локацията үчүгэй. Самое главное дьиэҕэ чааһынай дьиэ локацията ол. Тура сирэ, участока. Онтон уже документацията, онно стройката. А так үчүгэй баайдьыылар эбит. Онон аҕай хаалла да? Атылаатын да? Үс атламмыта. Э, уже атламмыта дии. Түөрт бар. Аа, Өссө дигинэн 14-тен бар буолла дии. Элбэх. 11 дии бар бу. Просто пока алта участогын атлаабакка дьон. Документ оҥотторо дьон. Ону холобура эйин кытта эмиэ үлэлиэххин баар. Бу манна эйин аҕалаһа дьуотах буллаам дии. Ону тон бу дьол түһүлгэтэ диэн. Диэн ааттаабыта. Алгысчыттар ааттаабыттар. Барытын олох наһаа үчүгдүк хайыхын бааран били маннык үчүгэй баатык, ыраас баатык били. Эмэлэр ыраастаппытын Ыраастаппытым алгыс ийэм алгысчыт дии. Ону дьол түһүлгэтэ диэн иккитэ ыраастаттым. Бастаан тутуохпут иннинэ уонна бу үлэ бара турдаҕына эмиэ кэлэн алгыстаабыттара. Ол иһин максимально олох дьол түһүлгэтэ диэн ааттаах болор. Ой ааттаах. Ата дьиҥэр үчүгэй. Ханатар иһин эппиэттэһэр. Маннык холоро комплекстар санатыр участогын иһин аҕан таһардаххына даже чэпчэки курдук дии. Тоҕо этте беш? Этте беш буолах бит. Уон миллион этте беш. Э, уон миллион. Уон миллион этте беш. Ты цифры, цифры поменял. Лам фонарик бар это не. Маған этте бес иште Атын ол Покровский ворота. А, оны түнде. А. Еще батыгаст. Хоторотааты хүүрэ дьүүт. Ынах. Тоона туох били биһиэхэ үлэлиир уолаттарга, постоянно үлэлиир уолаттарга биир сыллаах бассейҥҥа абонемент көрбүппүт. Ити хүрбэччэ киһи буолар буллаа дии. Уонна туох ыйга биирдэ массажтаналлар диэммит эмиэ ити оннук тугу эмиэ көрбүппүт. Холобура сис бүтэр ба маннык таһа дьүллүү диэн бурус көтөх түһэр таһарда. Ол иһин бассейнынан ин максимально восстановительный процесстарын эмиэ көрөн эрэбит. Чоккай эбит вообще. Еще это кыһалла сатыыбыт. Не всегда так было, но күнтэн күн условиябытын били күүһүрдэ сатыыбыт. Били кэпсэтэммит бригадалары кытта. Ну, ону туран били уруккаттан биһитини кытта баар бригадаларга буоллаа дии. Холобура, хайытар даҕаны иһин биир наар биһитини кытта баар бригада биһиги максимально эмиэ хайыһыт. Уонна били тус олохторугар эмиэ туора ыарахаттары көрүстэхтэринэ эмиэ обязательно биһиэхэ этэҕиттин любой маннык иһин биир арааһынай буолан сөп буоллаа дии. Семейный ситуация. Холор кими ара гарааһы майаалла да тү-тү-тү. Итинниги моменнарга уже максимально биһиги хайыбыт. Бэйэбит дьоммутугар көмөлөһөбүт. А так хабсаҥа бу хаҥа ый курдук үлэлээн иһэр киһи, конечно, оннукка болтуох буолуой да. Уруккаттан уже биһа доверяя киммит дьоҥҥо холобура. Оннук ийм моменнарга биһиэхэ хайыахтарын сөп, эрниэхтэрин сөп. Самый ыарахан туох проблематын решайдаабыкный диэн А, ну я помог отцу, когда он заболел в деревне, он в деревне живет, молодец. Вот именно связи помогли отправить санавиацию и быстро его привезти в больницу и сделать операцию вовремя. Ну и это не только в этом было, но это вот самое ближайшее, которое реально, когда я почувствовал, что связи реально помогают. Блин, я за то, чтобы человеческие отношения. Всегда надо оставаться человеком, короче. Я вот всегда думал, как, блин, кредит там, где? Усалда. Это у нас 500 человек живет, а? У нас все как братья и сестры, короче. Реально там каждую собаку, реально знаешь, короче, ким это, ким это, короче. И я думал, богатые они все такие жестко, она где-то наверху, высокомерные, не все обычными людьми. А потом, когда начал общаться, ты понимаешь, что киһи баайдаҕына хочунан боростой, короче. Ну, нормальный киһилик, любой киһи Ол иһин вот это отношение именно киһи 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 быһыытынан хаалыахха надо. Всегда надо нормально общаться. Потому что бу биһи играем роль был бизнесмена, там, строителя, депутата там. Это просто роль. В обычной жизни ты никто, допустим. Это вот я понял, когда я встретил жену, вот, которой я сейчас живу. Мин үлэбинэн олорор этим. Значит, 24 на 7 жестко үлэлдир этим. Мин бile оһоллонон бараммын жестко комплексовал инбэлииппиттэн. Потому что, ну, как будто я никто была бы. А потом, когда я начал работать, я понял, что я в бизнесе хорош, короче. Хорошо веду бизнес. И ол үлэбэр я был успешным. А в остальной жизни я был никем, короче. Ол иһин у меня вот отношения не складывались, короче. Ол кыргыттарга или подарки беремин, короче. Ну, типа, чисто, бля, из-за денег, из-за успеха девушка хотела была, Ну, влюблялись именно вот этого человека. А в обычной жизни ну, никто ни спортом, ни здоровья нету, и ничего нету, короче, я не умею отдыхать, я говорю. Оттон кэргэммин кытта олорон баран, я это понял, и, бля, нельзя роль постоянно играть было. Ты с женой постоянно не сыграешь роль. Mm-hmm. Она постоянно 24 на 7 с тобой была. И вот тогда я начал чувствовать именно, надо работать над собой. То есть надо быть человеком не только в работе, жить и работать, да, а вот уметь семьей быть, это быть хорошим сыном, хорошим мужем, хорошим работником, хорошим другом. Вот это самое главное в людях. Вот это надо донести, а то бывает люди били, сильно заигрываются, особенно это очень видно в этих чиновниках. Там они вот одели депутат и так ходят депутатами всю жизнь, короче. Даже в обычной жизни они не могут кыайан көспөттөр, ролларыттан тахсыбаттар. Снять, короче, корону Да, и снять. поговорить Ну, нормально. ну, я не считаю это короной, просто роль, короче. Мгм. Ролларыттан кыайан тахсыбаттар. Это как в детстве дети играют же, там бырастаах у него, потом мама зовет, идешь и кушаешь. Ну, как бы нормально. Ты уже не врач. Да, ты уже не врач. Ол курдук буолуохтаах. Обычно лохолора студияҥҥын эн тохону обычно кэмҥэ иһин биир нормальный көстөөт олороп. Неплохо. А нет, я не спешу. Блин, высокомерный, оннук маннык это Диме это скажешь, немножко не то. Ну, оннук бириэмэ иһин биир киһиэхэ кэлэр баһыла. Олора где надо, бля. Вот 24-25, бля, амбиции играют все равно, эдэр киһиэхэ. Блин, хочется, бля, проявить себя. Он хайдах среда улааппыккыттан эмиэ тутулуктаах. И кто тебя окружает? Да, это от окружения очень сильно тоже зависит. Блин, по мере, бля, роста видения окружения иһин биир уларыйар. Но киһи иһин биир уларыйбат. Хаһан онтон маннык туох кэлбитэй просветление диэби курдук бу кырдьык дьон туһугар үлэлиэххэ наада дьон Тон туох маннык ба иһин биир хаһан диэн буолуо да осанан бастакы ыһылгын иһин биир ошибка баата оҥороон буллаа дии били игин раз лишние движениялар баата бараллар ба онтон олорааран токуйдугун хайдах гыннахпына усанан бу компаниям хайдары диэн токуйдугун ба оказывается истината олох боростой дьон туһугар дидэхэ биддера иһин биир хайдаан Дьон истиһэн син биирэн туохун хайыыр буоллаа дии, отзывайся гынар буоллаа диэн компанияны. Ол иһин ону билээппин кытта уже хакас бөтө киирэр буолбута. Холора мээнэ маннык тяп-ляп буолбакка кыһалаҥҥын иһин биир оҥоро сатыым ба. Чаще буолар диэбит курдук. Сүрбэ хаастаах бэйэҕэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Сүрбэ хаастаах бэйэбэр да Ох, шөп аты диутум. Сүрбэ хаастаах бэйэбэр наһаа сүрдэ диутум. Туохтааны үрдүк үөрэххэ үөрэнэммитим, инженернэй бүтэрбитим. Онон Мана Дьокуускайга да? Ман Дьокуускайга СВФУ-ну бүтэрбитим, ЯГУ-ну. Бастаан ЯГУ оттон СВФУ буолбута. Бүтэһик икки сыла. Онно СВФУ-ну инженернэй бүтэрбитим. Шөп Онно туохтаан үһүбэлиэм буотахтан походовой баран иһэр. Билигин ол мин туох диэн буотах. Можно баатык манна ол мудрец курдук философ курдук үөрэтэбин буотаха. Мин эмиэ били өссө барыта иннибэр ба. Билин да өссө күүскэ үлэлиэхпит. Барыта иһин биир кэлэн иһэр ба. Хаһан даҕаны туохтаан тиийбэт буолар киһиэхэ. Ону өйдүөххэ наада. Олоххор. Оннук батта. Хаан да иһин миэхэ холобура тиийбэт. Холобура мин дөссө да хайдыахпын баарыбын. Бу хака иһэригэр хаама үчүгэй буоллаххына, хака эрэ иһэригэр буолуоххун баарбаккын, уже Россияҕа бараан. Россия үчүгэй буоллаххына, Россияҕа Россиянан по-любому топпоккун. Мирга барыаххын баҕарыаҥ. Итинник барыта баран иһэр ба. Амбицияттан тутулуктаах. Хас биирдии киһиттэн миһанабар тутулуктаах дии саныыбын ити. Онтуган хүтэ алыбын наада булла. Ол хүтэ алымыан наада ба. Холобура. Злость бар булуохтаах. Кырдык аччык Аха. Кырдык аччык буолуох наада. Хас биирдии киһи потребнаһа араас була. Ол иһин бile денег всегда не бывает достатки. Иһин биир киһи баҕата хаччыланнаҕын истэҕин аайы баҕаһынан улаатан иһэр. Ол иһин миэхэ ити ким тугу үчүгэй капитан Андроһов НВК директора бар этэ. Оһаны мин благотворительнаһан дьарыктанар этим. Ону киниэхэ тиийбитим. Ону sonra били бесплатно ролик тутуора көрдьөөппүт. Ону мин доруобуйам эмирдэх була дьулханы снимайдан олоротум хаҥардыы үөрэхпин бүтэрэн ону эппитэ короче эн бастаан бэйэҕэр көмөлөһүөххүн наада диэбитэ. Потому что эн бэйэҕэр көмөлөстөххүнэ бэйэн атаххар турдаххына эн чугас дьоҥҥор көмөлөһүөххүн наада. Бастатан туран семьяҕар, оҕоҕор, төрөппүттэргэр. Онтон кыаҕыран истэҕин аайы чугас дьоҥҥор, дэриэбинэҕэр, аймахтаргар, куораккар, республикаҕар. Ол иһин төһөннөн киһи кыаҕыран иһэр даҕаны, оччонон били эппиэтинэһин улаатар. Эппиэтинэһин улааттаҕына, соответственно, көмөлөһөр былаан дьол дьоҥҥо. Ол иһин ну, бастатан туран эн бэйэҕэр көмөлөһүөххүн наада. Мин ол ону өйдөөн бараммын бизнеһынан дьарыктанан барбытым. Кырдьык киһи бэйэтин атаҕар турдаҕына эрэ эн бэйэн дьон чугас дьоҥҥо көмөлөһөҕүн. Көмөлөһөр кыахтаах буолан. Көмөлөһөр кыахтаах буолан аха. Ол иһин Коля билин холоро үлэһиттэр этэр дити. Кини били дьонугар көмөлөһөр үлэһиттэригэр да там бассейҥа ырытыннарар хайыр кини эппиэтинэһэ була. Кини үлэһиттэрэ кини үлэлээн бүттэҕинэ ол сүүрбэ киһитэ хас уонтан тахса биригээдэ аймахтара, дьонноро хаччылара суох буолуохтарын сөп. Холоро мин эмиэ олоҕум үлэһиттээх эрдэхпинэ мин холоро ким хас оҕолооҕун, ким кэргэннээхтэрин, ким снимайдаан туох баар проблемаларын барытын билэр этим. Ол иһин били больше кинилэр тустарыгар үлэлиир этим мин. Оһааны бэйэм семьям суох этэ Ол иһин били кинилэр оҕолоругар Саҥа дьылга маннык Дед Мороз ыытар этибит били кэриэс дьон оҕолоругар подарок ииммэттэлиир этибит. То маннык семейный курдук тута сатыыр этим потому что мин олорго көмөлөһөммүн кинилэр миэхэ көмөлөһөллөр бу. То есть это такая Взаимо... взаимовыгодное условие была кинилэргэ эмиэ. И вот эти человеческие отношения тоже они ценили и вместе. Росли. Вместе росли было. То есть я вместе с ними рос, и они росли, и компания вместе вот это процветала. Вот это самые такие хорошие отношения. И компании, которые вот это поддерживают, и они как раз таки успешные. Возможно, это такое долгосрочное вложение, потому что в краткосрок зарабатывают только те люди, которые, ну, реально там быстро заработать денег. Быстро заработать можно денег на людях, которые хотят быстро заработать денег диэн туох баар дьиэ ол курдук эбит. Ол иһин эн чугас дьоҥҥор төһөннөн көмөлөһөҕүн даҕаны, оччонон эн кыахтаах буол. Потому что эн биир бары биир сиргэ олоробут, бары биир саха сиригэр олоробут. Холорон мин оҕолонон бараммын реально мин оҕолорум туһугар оҕолорум хайдах будущайга олороллорун толкуйдуу. Холору мин оҕолорбун үчүгэй дьиэлиэм, үчүгэй массыыналыам, ну окружениелара куһаҕан буоллаҕына, иһин биир оҕолорум куһаҕан буолуохтара. Но мин окружениены барытын үчүгэй оҥордохпун. Оҕолорум үчүгэй эйгэҕэ улааталлар. Соответственно, оннук посыллаах мин холоро билин больше үлэлиир. Холоро элбэх киһи сознаниетын уларытан, элбэх киһи үчүгэйгэ таластаҕына, соответственно, биһи сахабыт сирэ сайыннаҕына, биһи оҕолорбут үчүгэй эйгэҕэ улааталлар. Ол иһин бу эн каналгар эмиэ баҕарыам этэ. Элбэх инник санаалар дьоннор истэннэр, биир санааҕа үчүгэй санааҕа кэлэннэр биһи предпринимателлэр туох курдук буолахпыт билэ. Клетка заряжайды дьоннор буолахпыт. Биһи окружениебытын заряжайдыбыт, ол дьоннор кимэрэ заряжайдылар и так цепная реакция барар короче. Тук-тук-тук-тук сайды, сайды онтон барар. Ол иһин элбэх маннык кэпсэтиилэр, ипсилэр баар буолуохтаах, баар буолуохтарын наада. Ол иһин үчүгэй направление үлэ дьаанан Немножко не, блядь, хачытоох буолуо, но үчүгэй дьарык. Хачытоох. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй. Хачытоох. Үчүгэй дьарыктана. Били тохтор диэн бааллар дии. Донаты. Донаталар наадалара. Маннык проекттарга. Онтон благотворительность диэбиккэ диэри Коля бу бүтэһик выпускар кими кому зазо диэн киһиэхэ благотворительнай тугара туох буолбутунан кылгастык манна сырдатаҕын да. Онто ити мин туох булла дии. Ыллым да барыларыгар көмөлөһөн иһэр буотахпа дии. Туох бу. Кини бэйэтэ алдьархай характердаах ыччат. Ити хайыыр этэ дии. Мин туораттан көрөбүн булла дии. Уркатын билэр киһи Хох ол умайбытыгар билбитим. Онно хуруйа диэбитим, если что, баарбын диэн. Холлора слова поддержки дии. Онно көрөбүн хэп дьиэ тута барар бэйэтэ бригаданы кытта услуга оҥорор, хаччы оҥорор. Дьиэтин туттаары. Ити бэйэтин умайбыт дьиэтин туттаары. Ытыы хаҥуу били бэйэтин жертва курдук көрүммэккэ били олох максимально жестко үлэлии сатыыр, толкуйдуу сатыыр цветочный маҕаһыыннаахтар ол быыһыгар да. Ону хайда эрэ көрөммүн хайаабытым. Кыратык көмөлөһүөххэ наада диэммин толкуйдаммытым. Ону алҕас ити саталга үлэлиир тааны көрсүбүппүт. Мин эмиэ үлэлии сылдьан, кини эмиэ үлэлии сылдьар. Үлэлиир таҥастаах клиент ханна эрэ клиеннарга дьиэ тута сылдьаллар этэ. Оннуттан онно уол оҕото эбит дии санаабытым. Эн кинини көрөҥүн мотивацияланаан дибээн. Онтон оннук буллаа дии. Биир мотивацияланаан ба көрөҥүн. Холобура ытыы-ытыы дьиэтэ буллаатын киһи буоллар. Арыгы охтоолонньун баран да. Кини оннук гыммакка этэргэ дылы муннун ыйаабакка да шүллээн истээ дии. Итинник курдук итинник курдук дьоннор дьоннортон мин холобура туох ылабын. Пример. Холобур бу Аркадийтан даҕаны пример ылабын. Мин бииргэ төрөөбүт убайым баар, инбэлиит, первой группы туох хаампат сатаан. Несмотря на это, нар дьартынан тахсаллар, иникэлэрин көрө сылдьаллар. Ол иһин инник дьонтон киһи туох ыралар, пример ыралар. Онон Аркадийдыын бисииппиттэн эмиэ олох кэмсиммэппин. Оннук курдук оттон дальше үлэлээн иһиэхпит диэн этэбин. Уонна мин эмиэ эһиги ити туоххутун көрөммүн пример ыламмын эмиэ жестко үлэлээн иһиэм. Мин эмиэ жестко үлэлиэм. Бу билигин этэллэр дии. Коля, давай кэпсээ бу мотиваторга хас миллионнаахыный, миллиардтаахыный диэн да. Вообще мин оннук сөбүлээбэппин кэпсиирбин. Потому что спроси у любого хаһан даҕаны оннук этиэхтэрэ объемнарын туохтарын да. Хитиспэтибит диэхтэрэ. Мин хитиһэрикпин вообще. Мин өссө даҕаны элбэх диэхим баарбын. Мин олох бу сахалартан республикаҕа биир буолуохпун баҕарабын диэн туохпун один из холобура ити. Ити Майтоналар, ити индрайвердар, ити крутойдар бытталах. Миллиардные киндерге обороты буллабыт да. Мировой уровеньнер Мировой уровеньнер булладах. Холура хадда хара бағар чугаһабыт киһи дуу диэн маннык хайыбын. Ханан ара хадда хара Дье тутутунан индейкин да. Аттан тохпа. Эми мечта ба бухта. Мечтать не вредно было, конечно, но тон биле кеники именно төһө каччы жорар диэн буолбакка кеники биле эдэр оҕолор биле ханыыларын гына. Один из бизнесменов бу. Бэйэн кэнниттэн тугу эрэ хаалларар. А, бу коля курдук буолуохум баарабын диэн. Мин эмиэ убайдары көрөрүм курдук урут. Намҥа сылдьан мин эмиэ бизнесмен убайдары көрөбүн була. Эмме кинилэр курдук буолуохум баарабын. Историяларын истэ истэбин холобура. Ким эрэ кассета прокаттыы диip буолар, атыылыы диip буолар, холтууралыы диip буолаллар иһин да. Ону көрөн киһи маннык мотивациялар ба. Оччо мин эмиэ хайыхпын сөп буоллаа дьэ оннук диэбит курдук да. Ол иһин пока этиһэрикпин мин. Ситиһиэҕим. Оннук курдук.